Belanda wis pokoknya. Dan jembatan ini terputus, tidak ada akses lagi. Amblas, guys. Iki midodarene ha. Hilang ya. Hilang pantai ini hilang. Iya Pak. Mas. Pantai Bayem. Orang bersaudara. Kabeh hancur kabeh. Mah ini loh rumah. Aku mau jadolan nek pas hancur ini. Enak solusi. Klatak ngendi klatak? Kayak ngono lho, guys.
iki. Kuat jebol hak meneh. Ayo terjadi lubang ya guys. Tek. Iki fungsinya nggih apa iki? Hah? Jaga pantai. Banjir bandang. Oktober 2022. Gawonen ya sandalku ya. Sandalku gawonen.
Mancep nih kene. Aduh, buat. Aku Sirono tapi ra iso to. Sirono. Metu kono pantai ini kono ya. Iya sandalku kono ya. Montore bener kono kowe nek kene. Kita menyusuri lewat pantai. Pantainya hancur, guys. Pantai Gemah, Bayem, Widodaren itu kemarin. Tapi aksesnya ke Bayem, Widodaren masih terputus. Wah, tidak iso liwat gini. Dan kene wira apa to? Ora kok kuncian bondo. Ndak.
Monggo, Oke. Kakak. Loh, ini kalau ini iso liwat apa ora iki? Semua sampah masuk ini pemukiman warga. Aja. Wes. Ini dulu ya, Pak ya. Ini gemah. Jembatannya putus. Pantai Bayem. Kondisi Pantai Bayem, Tulungagung.
Pantai Midodaren. Desa liwat bro. Terputus akses. Ndak iso liwat. kok liwat itu kok kita nana tak menang ya.
Iki rada resik iki ndak terdampak iki kayak ora nemen. Pantai nih sini warga. Pantai Gemas sing sebelah barat. Kondisi semacam ini. Iki ora terdampar lho. Kapal iki anjen ya memang ning kene lho. Terus ya, Biasa. jelas ya. Ayo, maya guys. Kondisinya remuk. Remuk. Coba ra iso ya lek ning pantai rono ya. Ora iso. Ke arah Kelata. Aduh, ora iso dilewati. Oh, parah guys. Putus ke arah Kelata. Ya ini guys.